Uveza ixabiso lomntu. Haleluya. Yile nto yabangela uYesu wathi abona ibomi bukaPawulos. Jesus. Wavele wathi yabona lo nguPawulos lo. But ndimenze isitya. Hallelujah. Esokhongozele nto mna sikum ndinguYesu. Wathi iindaba zam, iinto zam, iimfihlo zam ndizigalela kuPawulos. Haleluya. Wathi kumntu ebekade esihloni waphatha iindaba zezulu. Kanti uveza into yoba la manzi ebekuye enguYesu akuPawulos. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Wabethethayo ninoyolo nina. Nina bantu bathenga khuquko noko ningakhange nindibone ngemehlo benyama. Nisikelelekile. Hallelujah. Sinamandla. Sakho phezu kwesimo sabaprofeti nabapostile. It means we are powerful. We are powerful. We are higher than the devil. We are powerful than the world. Usathane wafaka iinyawo zethu thina singaphezulu. Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngexesha uYesu ahamba noPetros ehamba nabafundi abayi-12. Jesus. UPetros wayemnandi ngqo ngombuzo. Amen. Yes, Jesus. Amsekela kusini. Bamfundisa kusini. Bamfundisa kusini. Jesus. Wena kuYesu washiya uPetros. Hallelujah. My God. uPetros wakhumbula endibabili wafika kwintombazane eyayisile waguqa njengoYesu. Yes. Wayebambisana njengoYesu.